Hello mpenzi, nakukumbuka sana, nayakumbuka mapenzi yetu, jinsi tulivyopendana. Ilikuwa sisi kila siku, Adamu na Hawa, hatukuona tukitengana. Oh, leo hii umeshaoleka, uko na watoto wawili, lakini unateseka. Mama, inaniuma, inaniuma, inaniuma napokuona ukiteseka. Inaniuma, inaniuma tena sana, inaniuma napokuona ukiteseka. Kwanza nasikia mume wako ni mlevi, amekutekeleza, amekugeuza kuwa ngoma. Kila siku ni mangumi, uliona nini kwake? Ukaniacha mwenzako, eti kuishi nami haungeweza tena. Labda pesa, ungesubiria kidogo. Mumeo mimi nina bidii, tungefurahi sisi sote. Sasa ona unavyoteseka mama, unara kabisa. Kila siku